Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer tesgilt n wass-a. D tasgilt i d-thegga tesbeddit Tiregwa, iswi-ines d tiririt n yigemmaḍ n temzizzliwin n tsekla i d-tessuddus yal seggas. Send ad nebdu tiririt n yigemmaḍ, nebɣa ad nessuter deg-wen asuref acku nɛeṭṭel s tririt n yigemmaḍ, imi liḥala n tdawsa i iḥuzan amaḍal d tirni, tin i iḥuzan leqdic-nneɣ. Maca s lebɣi n twacult n tsekla nessaweḍ-d ɣer wass-a. Dɣa ad nebdu tiririt n yigemmaḍ s warraz Racid Ɛellic, angal i d-yufraren di tezligt tis sebɛa. Akken teẓram, arraz Racid Ɛellic d win i d-ilulen deg useggas 2014, si yal aseggas yella-d win i d-yufraren. Dɣa aṭas i iɛeddan si temzizzelt-akini, ass-akini win i t-yewwin d amaru Racid Buxerrub, s udlis-is iwumi isemma Akken i wen-ihwa semmit-as. Ungal-akini yeffeɣ-d di Tubeṛ 2020 di tezrigin El Amal. Ur yelli ara d ungal-is amezwaru, acku angal-is amezwaru d win umi isemma Tislit n uɣanim. S-yes i izeddi, yeffeɣ-d deg useggas 2015, u izeddi yes di temzizzelt n tsekla n Asya Ǧebbar, anda i yeḥweṣ arraz amezwaru. Deg useggas 2017, yessufeɣ-d angal-is wis sin, umi isemma Bab n wa ad t-yekkes wa. Dɣa d wakini i d amezruy n tira n Racid Buxerrub. Ad as-nini afud igerrzen di leqdic-ik, ayyuz, gedha ɣef rrbeḥ n wass-a. Ma d tura, ad nɛeddi ɣer weḥric nniḍen, ar warraz n Belɛid At Ɛli, tazrigt tis tmanya. I usmekti, arraz-akini tessuddes-it-id tesbeddit Tiregwa s tallelt n tiddukla Tiwizi n Marikan. Aṭas n yiḍrisen d tullizin i d-aɣ-d-iwwḍen. D annect-a d ayen i yessefraḥen. Maca iɛeggalen n tseqqamut n yineẓrafen, neɣ le comité d'évaluation, fernen-d tlata n tullizin i d-yufraren gar tiyaḍ. Dɣa tullist tis tlata, d tin iwumi qqaren Tacalamt, i tura Katia Touat. Katia Touat, melmi kan i d-tessuqel ɣer teqbaylit L'histoire de ma vie n Faḍma At Menṣur, umi tefka azwel Taqsiṭ n tudert-iw. Arraz wis sin yewwi-t Muḥemmed Arezqi Buɛam s tullist Tinna nniḍen, tikkelt tamezwarut i izeddi di temzizzelt n tullizin Belɛid At Ɛli, maca yura yakan agemmuḍ n tmedyezt s uzwel Iceqfan. Arraz amezwaru d win tewwi Tiziri Ṭeyyeb s tullist-is Iṭij yebɣa ad t-yečč waggur. I usmekti, Tiziri Ṭeyyeb tzeddi di temzizzelt Belɛid At Ɛli deg useggas 2019, anda i teḥweṣ arraz wis sin. Tuɣal-d aseggas-akini u teḥweṣ arraz amezwaru. Dɣa i tlata yid-wen ad awen-nini ayyuz, gedha, abrid iḍulen deg ubrid n tira. Arraz Ṭawes Ɛemruc, tazrigt tis snat, acku d arraz i d-ilulen ilindi. Arraz-akini tessuddes-it-id tesbeddit Tiregwa yakk d tiddukla tadelsant tamaziɣt n Marikan, l'ACA. Arraz-akini d win i iɛeddan i tlisa i nurǧa, acku rebɛa warrazen i d-yufraren seg-s. Nefka-ten ilmend n leɛmer n warrac, n yigerdan. Arraz Ṭawes Ɛemruc n iseggas ulac ɣer 5 iseggasen, tewwi-t Titam Bracmi s wedlis-is neɣ s tmacahut Tayaziḍt yecqerren ibirax. Dɣa Titam, i tikkelt tamezwarut i tzeddi, i usmekti, Titam telmed taɣuri akked tira s tefransist imi tewweḍ leɛmer n 50 iseggasen. Lebɣi-s d akken ad tɣer isefra iqburen n teqbaylit akked isefra n Si Muḥend Umḥend i yura Lmulud At Mɛemmer. Tewweḍ ɣer lebɣi, maca ur teqniɛ ara s wannect-nni. Tebɣa ad taru timucuha i d-tesnulfuy s timmad-is s teqbaylit. Tufa-d taselmadt s teqbaylit i d as-islemden tira, u ssin ɣer-s tura-d xemsa tmucuha i warrac, u tzeddi s tmacahut-akini umi tsemma Tayaziḍt yecqerren ibirax, anda i teḥweṣ arraz. Arraz Ṭawes Ɛemruc n 6 ɣer 10 iseggasen, d win i yewwi Ḥamid Bilak s wedlis Als-iyi-d Yennayer. Ḥamid Bilak yella d yiwen uɛeggal di tseqqamut n tmaziɣt neɣ le Haut Commissariat de tamaziɣt. Daɣenni, c'est un archéologue. Dɣa ad s-nini gedha ula d netta. Ma d arraz Ṭawes Ɛemruc i warrac n 11-18 iseggasen, yewwi-t Fahim Masɛudan s wedlis-is Izer deg rebbi n teẓgi. Akken teẓram, Fahim Mesɛudan d amedyaz, u iqeddec aṭas deg umussu adelsan u d waṭas n tdukliwin tidelsanin. Yura ammud isefra, yura aṭas n tullizin, am wakken i izeddi deg warraz n Racid Ɛellic deg iseggasen iɛeddan s wungal-is Anza. Arraz Ṭawes Ɛemruc tisfifin n wunuɣen neɣ la bande dessinée, yewwi-t Kamal Ben Ṭaḥa s wedlis-is Tamacahut n tsekkurt, d tajmilt s igerra-yes i Yidir. Akken i usmekti, ilindi d netta daɣen s-yes i nerẓa asalu i warraz-agi n Ṭawes Ɛemruc, acku yewwi arraz s wedlis-is Uccen d umeksa n Zayan. Aseggas-agi yuɣal-d u yewwi arraz-is s wedlis Tamacahut n tsekkurt. Ma d tura, ad nɛeddi ɣer warraz amaynut i d-ilulen aseggas-akini. D arraz umi nefka isem Fuɣulu. Arraz Fuɣulu. Dɣa, arraz-akini ilul-d d amaynut di tsekla, di temzizzelt i d-tettheggi Tiregwa. D win i d-tesbedd tesbeddit Tiregwa s timmad-is, yakk d Mass Yazid Ǧerbib. Iswi-s ad tefk afud i yiwet n tewsit nniḍen n tsekla, neɣ le genre littéraire. Tagi d tin yurzan tira n tmeddurt. Arraz Fuɣulu, tajmilt i umyaru ameqqran Mulud At Caɛban Ferɛun, i yuran adlis Mmi-s n ugellil, neɣ Le Fils du pauvre, anda i d-yules tameddurt-is. Nerẓa asalu-is s tejmilt i nefka i yiwen usdawan, uselmad, umyaru, wagi d Mass Docteur Kamal Bouamara, i iqedcen, i ixedmen yiwen n leqdic asdawan ɣef yiwen umedyaz aqbur, Si Lbacir Amellaḥ. Dɣa, leqdic-is asdawan yerra-t-id d adlis i d-yeffɣen di Fransa deg useggas 2005. Yuɣal yeffeɣ-d daɣen di tezrigin Tira di Bgayet deg useggas 2014. Dɣa tasuqqilt n wedlis-agi ɣer teqbaylit attan deg ubrid n tuffɣa. Kamal Buɛmara d win i yefkan azal i tmeddurt n yimedyazen-nneɣ iqburen, yecban Ccix Muḥend Ulḥusin, Yusef Uqasi, Si Muḥend Umḥend yakk d Si Lbacir Amellaḥ. Di tama nniḍen, yerra-d daɣen, neɣ yessuqel-d ɣer teqbaylit, adlis Jours de Kabylie n Mulud Ferɛun s wezwel Ussan di tmurt deg useggas 2006. Kamal Buɛmara d aselmad deg uzegzu n tmaziɣt n tesdawit n Bgayet seg useggas 1995 ar tura. D amaru diɣen, yura tisuqilin ɣer teqbaylit, ammud n tullizin, Nekkni d wiyaḍ, yura diɣen timeddurin, d amenzu i d-yessufɣen asegzawal taqbaylit, taqbaylit, Issin, deg useggas 2010, sin ɣer-s iḍfer-it-id Issin wis sin deg useggas 2017. Dɣa, d wigad akini i d arrazen i yessawḍen ad ttwaḥewṣen aseggas akini, neɣ di temzizliyin n useggas-a. Ma d tura, yeqqim-d i wakken ad nesnumer u ad nerr tajmilt i s kra n win i d-ibedden ɣer tama-nneɣ, ama s tedrimt, ama s wafud, ama s tiktiwin, u gar-asen wigad akka akk i d-ittarun di tira, i izeddin di temzizelt, di temzizliwin, u daɣenni les sponsors-nneɣ, ama d TQ5, la Kawac, Tiwizi, neɣ Tadukli Tiwizi n Marikan, l'ACA, Tadukli Tadelsant Tamaziɣt i yellan di Marikan, daɣen Pizza Pizza di Gatineau n Muḥend Kasimi, le CKC, bla ma ttu le groupe Bâtiment Universel, aselway-is d Ṭaher Titwaḥ. Dɣa ad awen-nini tanemmirt, u nessaram ad d-nezzi ɣur-wen daɣenni di tesgilin nniḍen, anda ara d-nawi ameslay ɣef leqdic n yimyura n wigad-agi i yewwin arrazen. Sya ɣer ass-n, ad awen-nini ǧǧiɣ-awen liser, d tlaba n sser.